Вай мотт кхиийна бац. Вай мукъа а ца хилла иза кхио, Ӏалашбан а, цуьнан шен башха йоза кхолла а. Мелхо а оцу маттаца доьзна мел хилларг дицдеш, галдоккхуш, дӀадоккхуш девлла вай хӀокху хене. Россин пачхьалкхан урхаллехь мел дехачу къаьмнашкахь ду изза хьал. Некъаш дика ду. Варкъ даьккхина хьалаюгӀуш йолу гӀаланаш оьшуш ю. Вай заманан боларе хьаьжжина хьалхадоху гӀуллакхаш дезаш ду. Маттаца бала а боцуш, Ӏер-вахар, йохка-эцар, ахча-бохчан хьашто ю цигахь коьрта лорург. Муьлхха а мотт мегаш бу даккхий ахчанаш хьийзашехь. Кхечу дешнашца аьлча, халкъан меттан хазна ларъяран хьокъехь хьалтароно дан хӀума дац. Халкъан шен кхетам бу цигахь сема хила безарг. Дуьненан даьхнийлахь шен мотт, шен истори, шен мохк, цуьнан гӀайгӀа, бала, сингаттам тӀаьхьа а теттина, ваха йиш ю, вехар а ву. Амма ХӀокху балхахь со хьан ма-веана дӀакхайкхийна ду и нохчийн меттан шо ду аьлла вайн республикан мехкадас. И дӀакхайкхочу хенахь со хӀинца оцу чух охьахаа везаш, волавала везаш ву-кх со аьлла а хеташ, со чӀогӀа дегаза кхоьруш вара оцу балхах. Кхоьруш хӀунда вара аьлча, ледарло яларна кхоьрура, ца ларорна кхоьрура, болх ца хиларна кхоьрура, массо а агӀор кхераме дара, суна дара кхераме. ТӀаккха тахана и муха ала аьлча, цхьа Делан къинхетам хьалха а баьлла ца хилча, тхо ларур доцуш, тхо ларо, ларийна хилар ма тамашийна хӀума ду, Дала иштта оцу деш дерг беркате гӀуллакх хиларе хьаьжжина, Дала бина къинхетам, Дала бина аьтту бу-кх хӀара аьлла. И хета суна. Ас дозаллина аьлла ца боху хьуна. Ас айса бина а ца боху, наха бина болх бу хӀара. ХӀокху чохь институто бина а бу, цул сов дийнна республико бина болх бу хӀара. ХӀара Ӏедало вайга байтина болх бу, хьалха вайна ма-хаъара, Ӏедало шайн мотт ларбе бохуш, цкъа а цкъа хуьлуш дацара. ХӀинца ду-кх хӀара иштта, Далла хастам бу. ХӀинца хӀун дина оха кху шарахь? Уггар хьалха суна ала лууш дерг хӀун ду аьлча, оха арахецна болу белхаш буй, царах лаьцна ала лаьа суна. И нохчийн меттан нийса яздаран дошам ю, иза 1000 агӀо йолуш ю. И дошам оха, шо а ца даьлла-кх оха и болх цхьа каде юкъаберзийна беш болу. Оцу шарахь оцу тайпана болх, хӀинца хьуна гуш йолчу оцу цхьана дошаме, оцу цхьана киншкийн бараме а тоьхна, и арабаккха тхан ницкъ кхачар, иза а Делан къинхетам хета-кх тхуна. ХӀара хӀокху тӀехь 1000 агӀо ю, хӀара хӀинца условно-печатный лист олу-кх цунах, барам бу-кх издательский. 124 лист ю иза, иза боккха хаза нехан санна вайна гуш ю-кх хӀара, йоккха ю хӀара. ХӀокху тӀехь хьалха оха арахецна хилла йолу 10 томехь йолуш нохчийн нийса яздаран дошам, цу тӀехь 140 000 дош дара тхан, иштта оха тхан дагардина хьесапехь, дагардар хьесапехь. ХӀокху тӀехь, хӀокху цхьанний тӀехь и 10 лело хала хиларна а, хьалаайча а кхин хӀума ца хилча еза хиларна а, цу тӀехула тӀе оьшучунна тӀекхача аьтту боцуш хиларна а, и цхьана, оцу цхьана киншкийн барам юкъа ерзор яра вай аьлла, 130 000 дош иштта юкъахь а долуш, хӀара керла юхайина оха. И оцу 10 том барам оцу цхьанна чу берзина-кх оха. Муха берзина аьлча, тайп-тайпана чаккхенаш, суффиксаш, дешхьалхенаш шалха йолуш йолу меттигаш ю, уьш цхьана кепе а ерзош, и дешнаш юкъа хоуьйтархьама бохуш, и болх бина. ХӀинца цунах хӀун хуьлуш ду хьуна аьлча, и тираж министерство хьаэцна, министерство складехь Ӏуьллуш ю. Уьш хӀора ишколе, издательствашка кхечахьа а цара дӀасоькъур йолуш ю. ХӀара ас гайта хьаэцна ю, иштта тхуна хьа ца кхаьчча и кхин. Иза хӀинццалц Мациев словарь тӀехь иштта ду, Жамалханов словарь тӀехь вуьшта ду, Исмаилов Абу кхечу тайпана ду, хӀун де оха бохуш Ӏаш болчу нахана хӀокху тайпана хила деза-кх аьлла, иштта охьайиллина ю-кх вай и словарь. И дош-м лугӀат, суна бакъдерг дийцича, лугӀат боху дош ду, Ӏаьрбийн дош ду иза. ТӀаккха и дош-м бохург нохчийн цхьа искусственно кхоьллина вай и дош. Словарь бохург оьрсийн дош ду, и лугӀат бохург гӀоле хетара суна цунах. Делахь а иштта барт хилла тӀеяздина ду оха. ХӀинца иза цхьа къилба ду-кх и. Нохчийн йоза муха яздан деза, нийса яздича муха хир дара и бохуш дерг, и хьаэца, оцу тӀехь уггар тхуна коьрта хеташ болу болх иза бу. ХӀара ишколашна леррина. Ю хьуна оха нийса яздар дош-м ишколана леррина йина ю хьуна оха. ХӀара хӀокхунна 432 агӀо ю. ХӀокхунна. ХӀара цул жима ю, хӀара царна лело аьтто хилийта, иштта аьлла, хӀара жиманиг а йина оха. Цул сов оха кхин хӀун дина хьуна аьлча, уьш йиъ керла, хӀара нохчийн литература аьлла, хьалхарчу, йоьалгӀачу классашна хӀорш йиъ киншка кхушара кечйина, кхушара арахецна ю хьуна, кхушара дуьххьара ишколашка дӀаелла а ю хьуна уьш, хьехийта хьехархошна. Церан хазнех санна, оьрсаша олура-кх обратная реакция олий, оцу хьехархоша дуьхьал хазнех санна баркаллаш а бохуш, ма дика ду аша уьш керланаш йина а, берашна мел дика тӀелоцуш ю уьш, хьехархошна мел тамехь хеташ ю уьш бохуша, хӀорша хьалхарчу еа классана оха арахецна, кхушара ара а йоьлла, ишколе дӀаелла, хӀорш ю хьуна тхан. ХӀара санна йиъ ю хьуна нохчийн маттана леррина, издательствехь ю хьуна уьш, хӀинца а тӀаккхий бохуш лаьтташ ю хьуна. Абат а нохчийн. Цу тӀера дӀа шолгӀа а, кхозлагӀа а, йоьалгӀа класс а, и юьхьанцара классаша шайиг а хьалоцуша, нохчийн меттан а, нохчийн литературин а киншкаш шайиг а кхушара юхайина хьуна оха. ХӀунда йина? Тхоьга-м хӀара пхоьалгӀа а, цхьайтталгӀа а класс учебникаш хӀорш ялора, кхушара ялур яра-кх, я уьш, я хӀорш ялур яра-кх, масала. И бераша, вайн ма-хаъара, дукха хан йоцучу хенахь, ишколе догӀуш долу бераш оьрсийн мотт ца хууш догӀура, дукха хан ца яьлла цул тӀаьхьа, хӀинца уьш нохчийн мотт ца хууш догӀу ишколе бераш, кегий бераш дуй. Цундела нагахь санна вай оцу ишколера хьалхарчу классашкахь и бераш кегий долчу хенахь цаьрга и мотт хьа ца лацийтича, тӀе ца лацийтича, кхидӀа Ӏилмо ма-баххара уьш шолгӀачу маттахь санна, ойла а хьала шайн маттахь йо цара, кхечу маттахь йо цара, буьйцуш берг а, юкъабохуш берг а. Алсам и хуьлу церан, и мотт нохчийнаг бер жима доллушехь хьалацийта беза дела, цундела уьш хьалха а яьхна, уьш йина оха. И нохчийн меттанаш вуно дика ю, уьш хӀинца цара и кхушара белхаш дукха хилар бахьана долуш издательствехь нохчийн маттана леррина, уьш арахеца ца ларош, иштта лаьттана ю уьш, оха йина ю уьш, шен хенахь охьаехкина ю уьш цига. Цул сов оха хӀун дина аьлча, хӀорш 14 киншка ю хӀорш, кегий ю хӀорш, берашна нохчийн маттахь акхарой, олхазарий, зезагий, тайп-тайпанчу ораматий, диттий, и цӀераш тӀехь йолуш, хӀорш араяьхна, 14 киншка хӀорш кегийнаш берашна, хӀорш кара эцча, хӀокху тӀехь долу сарташ дуй, уьш бахьана долуш церан хӀара карахь латта лаца, хӀунда хьажа аьтто дог доуьйтур долуш, тхайн дагахь иштта дина оха хӀорш арахецна оха. ХӀинца соьгахь яц, оцу издательствехь оха шу ткъа тираж хьаян езаш. 18 оцу кеппара арадаьккхина, 18 туьйра ду оха берашна нохчийн маттахь. Иштта кегий киншкаш ю уьш, уьш издательствехь охьа а хӀоьттина, цара охкуш ю, хьаэца езаш ю тхан уьш. 18 киншка уьш ю оха йина. Цул сов русско-чеченский словарь этикета олу цунах, нохчашна, оьрсийн, нохчийн меттан леррина лугӀат дошам ю хӀара, гӀиллакх-оьздангалла дуй нохчийн маттахь. Хьо стаг дуьхьал кхетча, хьошалгӀа вахча, диканехь, вонехь, масанхьа хуьлу Ӏа дика еш, кхидӀа иштта оцунах лаьцна хӀоттийна хӀара дошам ю, хӀара авторе оха юха кхин а тӀе болх бе хӀокху тӀехь, цхьа дика хийца а хийца аьлла, нисъян йолийна, кхушара йина ю хӀара, иштта лаьтташ и ю. Издательстве оха дӀаелла кхин ши словарь, ши дошам ю, шиъ муха ю аьлча, цхьаъ а нохчашна юкъахь, нохчийн маттахь мелла а лелара гӀелделла долу дешнаш дуй, гӀелара лахделла долу дешнаш, царна хӀоттийна ю вай цхьаъ, кху институтера белхалоша хӀоттийна ю. ШолгӀаниг а Иза журналисташна, яздархошна, къаьсттина оцу прессехь болх беш болчарна «Словарь социально-политических терминов» аьлла, и цӀе йолуш, кхин цхьаъ ю иза, министр, хьожуш ву цуьнга, и оцу кепара еза я цу тӀехь тӀетоха дӀадаккха дезаш хӀума ду те аьлла. Иштта и болх бу оха арахецна кхушара, хӀинца сайн дагадогӀу дуьйцуш ву хьуна со, кхин а ду хьуна. ХӀинца пӀераскан дийнахь хьаеана, хӀара шиъ ю издательствера. ХӀара шиъ хӀинца тираж хьакхачаза ю, хӀинца араяха йолуш кхушара хӀорш, хӀокху институто бина болх бац хӀара. ХӀара университет, ЧГУ олу-кх вай цунах. Оцу университетахь цигахь аса, соьца болчу накъосташа иштта арахецна йолуш, хӀорш студенташна леррина арахецна ю. ХӀунда аьлча, и студенташ, тахана студенташ бу уьш, кхана оцу ишколашка бахана а, Ӏилман тайп-тайпанчу хьукматашка бахана а, йозанца, талламца, хьехарца болх бан безаш бу уьш. Нагахь санна вай тахана царна кечам бечу хенахь, царна оьшуш гӀирс охьабуьллуш ца хилча, кечам бар ледара хуьлу. Цундела хӀара нохчийн меттан лексикологи аьлла ю хьуна. Цкъа а цкъа хилла а яц хьуна хӀокху тайпана учебник. ХӀокху тайпаниг хилла а яц хьуна цкъа а цкъа. ХӀинца мотт хьоьхучу хенахь диъ дакъа ду-кх цигахь. Фонетика а ю, лексикологи а ю, морфологи а ю, синтаксис а ю. ХӀинца кхушара вай араяьлларг оцу университетан студенташна, ас хӀунда боху, вайн республикина беш болх болу дела боху хӀара. Фонетика ши дакъа а ду хьуна арадаьлла. Лексикологи цхьа дакъа а ду хьуна. ХӀинца тӀедогӀучу шарахь араяккха езаш важа кхин цхьа дакъа, морфологи ю хьуна вай лаьтташ, хӀокху юкъахь, цу юкъахь, вай юкъахь долуш, иштта еш ю хьуна. Иза хӀорш а хӀинца ши-кхо де хьалха хьаэцна ю. Оцу тайпана арахоьцуш долу хӀума ду и йозанца, зорбанца арахоьцуш дерг. И ду вай дина, бехкам билла, ас шадерг ца аьлла хила мега хьуна, хӀунда аьлча дукха дина хьуна оха кхушара, дагахь а ца лаьтта хьуна суна. Йоккха конференци йира вай. ХӀокху китайский профессорш тӀехь юкъахь а болуш, церан госсовет декъашхо а волуш, церан Шанхайский университет профессор а йолуш. Иштта уьш а вайн пачхьалкхехь оцу меттанийн декъехь беш болу болх буй, цунах чӀогӀа Ӏемаш, хӀун ду хьовсуш, иштта хьабогӀуш бу уьш. Вай хӀинца сайнаг тӀехь оцу юкъахь йолуш цхьа 1000 агӀо а йолуш, Шанхайский университетехь цара китайский маттахь арайоккхуш ю киншка, китайций вай юкъахь яздина ю иза. Со а цара оцу юкъа озийна вара, и араяьлла хила езаш яра, но и перевод яр хала ду шайна бохуш, китайский маттахь лаьтташ ю. Уьш юкъахь а болуш йина вай хӀара конференци. ХӀара вайн гӀараваьлла волу профессор Дешериев Юнус Дешериевич 105 шо кхочур дара-кх аьлла, цунна лерина яра. Кхуза баьхкина болу хьеший цкъа а вай республике баьхкина бацара. Иза Институт языкознания Российской академии наук, Российский Ӏилман академин меттан Ӏилман институт ю и, цуьнан директор коьртехь а волуш, профессор Кибрик Андрей Александрович. Цул сов, цигахь оцу Российский академин юкъахь Центр национально-языковых отношений аьлла иштта центр ю, цуьнан куьйгаллехь академик Алпатов Владимир Михайлович бохуш. Иза а вогӀуш. Ерриге оцу меттанашца йолчу, меттанашца болчу балха тӀехь и юкъаметтиг дӀалелош, и цуьнан стратеги хӀоттош йолуш йолу Российский Федерацин социолингвистийн ассоциаци аьлла, вай цу юкъахь ду. Уьш шаберг хьа а баьхкина дийнна пачхьалкхера, хӀокху вайн республикехь долуш долу хьал муха ду бохуш. И цунах лаьцна кхаа дийнахь иштта дӀаяьхьира вай хӀара конференци. Цара хӀун боху, хӀинца нахана хазахетар ду аьлла хета суна. Вай нохчийн мотт дӀаболуш лаьтта, нохчийн мотт леш лаьтта, вай орца даккха деза, делахь вай хазне санна чӀогӀа болх бан беза оцу агӀор, хазне санна мало ца еш болх бан беза. Делахь и цхьа ЮНЕСКО атлас дара-кх вайн гуттар а дуьйцуш, цо нохчийн мотт леш бан боху бохуш гуттар а. Оцу институтан директор ву Кибрик, профессор Кибрик, академик Алпатов, уьш президент России, цуьнан кхеташонна юкъахь, цуьнан советникаш бу уьш. ХӀокху хаттарш тӀехь, меттанаш долчу гӀуллакхаш тӀехь цуьнан советникаш. ХӀун де вай? ХӀинца деш дерг нийса дуй вай? Кхин хӀун дича бакъ дара бохуш, и Российский Федерацин президент дагаволуш болу нах бу уьш. Оцу шиннах цхьаммо, институт директоро хӀун боху, телевиденехь дӀааьлла ду хьуна иза. ХӀокху вайн пачхьалкхехь 153 олуш цхьаъ цифра а ю, шолгӀаниг 158 мотт олуш шолгӀаниг ю. Ну, иштта 150-нал сов эккхаш мотт лору вайн. Царах 7% меттанаш дӀадаларна кхераме ду, кхерам боцуш, иштта лоруш ду. Оцу 7% юкъахь бу шун нохчийн мотт, боху цара вайга. Вай деш долчу хӀуманийн а, хьовсал, арахь, чохь, ишколехь, туьканахь, урамновкъахь нохчийн мотт вай буьйцу ца буьйцу бохуш, цуьнан тидам а бина, иштта дина жамӀ ду цара и. Делахь суна ма хӀинца нахе, о, вай мотт чӀогӀа бу аьлча, вайна кхин хӀума дан ца деза бохург ца хетийта боху ас, чӀогӀа сиха хийцало хьал оцу декъехь дерг, ледарло ян мегар доцуш, мало ян мегар доцуш, дӀабахьа безаш болх бу и. И цхьа йоккха конференци яра вай, международный яра. ШолгӀа вай йина йолу конференци, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин вина де тӀекхочуш, август баттахь хӀара конференци йира. Кхузахь вай дуьххьара хӀун дира хьуна аьлча, цкъа а вай республикехь дина дацара хьуна хӀара. Вайн дага а деана, цаьрца дагаваьлча, массара а тӀе а лаьцна. Массо а Ӏилма долуш йолу, Ӏилма дӀакхоьхьуш йолу вайн республикера меттиг юй, ша йолу университет, йиъ университет, исламский юкъа а лоцуш дуьххьара. Цул сов, яздархойн союз, Ӏилман академи, вай нохчийн меттан институт, шадерг тхо вовшах а кхетта, хӀара Ахьмад-Хьаьжина леррина конференци йира оха. Кхузахь а меттан хаттарш дийцара хьуна, нохчийн историн хаттарш дийцара хьуна, Ӏилманах долу хаттарш дийцара хьуна, хӀара Дала мукъалахь вайн Ӏилман ницкъ шаберг цхьаьна а кхетта, вай беш болу болх Дала мукъалахь беркате хир бу аьлла сатуьйсу вай. Цул сов, хӀара хӀинца дукха хан йоццуш гурахь ду хӀара цхьа конкурс ю, Северо-Кавказский федеральный округ и Адыгея юкъа а тоьхна еш, ненан меттан, къаьмнийн меттанийн хьехархойн конкурс ю хӀара. ХӀара вайн республикехь, вайн гӀалахь дӀаяхьна яра, хӀара а вай вуно чӀогӀа дика чекхъяьккхира. Уьш шаберг массо а республикера баьхкина болу хьеший, вайна реза а болуш, уггар хьалха ма хаза ю шун республика, ма дикка тӀеоьцу аша шайна тӀебаьхкина хьеший, шу санна куьйгалхо тхан а велахьара бохуш, иштта дӀабахана бу и нах. Иштта и йоккха кхо мероприяти. Важа цхьа хӀинца цаьрга хьаьжча суна кегийро хеташ йолу олимпиадаш, нохчийн меттан тоьлла хьехархой, нохчийн меттан тоьлла кабинетий, нохчийн маттахь тоьлла сочинений, литература олимпиади, меттан олимпиади бохуш, уьш Ӏаламат дукха йина вай, дийцина ца валлал. Иштта, къосам, соьга хаьттича, хӀинца цхьа доцца аьлча, доцам ца хила сан, и болх бу-кх оха кхушара. Телевизор, радио, интернет, телефон болх беш ю дийнахь, буса, самах, гӀенах. Нохчийн мотт боцург массо а мотт бу цу чохь буьйцург. Цул совнах дахаран хьелаш дуьстича, дуьненан рицкъ лахарна хьан аьтто а ца бо цо и мотт марзбан. Цу маттахь яздина жайнаш деша, уьш лоьхуш, мацах Айдамиров Абузара еха буьйсанаш санна йолу романаш, повесташ, кхийолу произведенеш ца хилча, театрехь, филармонехь гуш буьйлуш, Эсамбаев, Магомаев, Магомедов Султан, Дагаев Валид, Айдамирова Марьям, Эдилсултанов Шида, Диниев Ӏалви санна артисташ ца хилча. Халкъан барт турпалаллин иллеш дуьйцуш, церан маьӀна доккхуш, хьесап деш, меттан хазаллий, чулацаммий, кӀоргаллий гойтуш, сахьташца къамел дан кхин Джамалханов Зайнди ца ваьлча. Шуьнехь дош ала а, дукха генарчу шираллин замане хьо а, хьан ойла а кхачо шолгӀа ваьлла Сулейманов Ахьмад ца хилча. ХӀокху дуьненахь мел долу жайна ахь нохчийн матте даккхахь, эрна ду, хьуна хьайн къоман мотт безаш бацахь, хьо цунах вешаш вацахь, хьо оцу маттахь ойла еш вацахь.